Azul. Yiwen wass, tamcict twala mmi-s, teɣra-yas: "Yya ɣer dakini." Iruḥ-d ɣur-s, yenna-yas: "Miɛwu, d acu i tebɣiḍ a yemma?" Tenna-yas: "Ay aɛeggun, ad k-id-tas teqriḥt, akken qqaren imezwura." Tenna-yas: "Walaɣ-k-in tetturareḍ d uɣerda. Ilaq ad t-id-tesbeɛdeḍ a yemma dakini, ad t-id-tessufɣeḍ mliḥ i lɣar-is. Melmi tfukeḍ lleɛb yid-s, ad teččeḍ." Tenna-yas: "Akka i xeddmen imcac d iɣerdayen." Tenna-yas: "Akka d asawen, in-as yya ad nurar, melmi d-yeffeɣ, melmi t-twaɛeḍ, ečč-it." Yenna-yas: "Yerbeḥ a yih." Iruḥ akkenni, iruḥ akken, iruḥ akkenni, yiwen wass, yessufeɣ-d timeẓẓuɣin-is uɣerda di lɣar. Dɣa yeɣra-yas umcic, yenna-yas: "Ay aɣerda, ur ttagad ara. Iyya, iyya, iyya ad nurar nekk yid-k, nekkni d imecṭaḥ." Ixdem-as akk uɣerda-nni, yenna-yas: "Ih, ad urareɣ yid-k." Yenna-yas: "Urareɣ yid-k zik, ma d tura, akken k-tenna yemma-k i yi-tenna yemma." D acu d lmeɛna-s wakini? Lmeɛna-s, yiwen ilaq kan ad iddu d lmetl-is, surtout ma yesɛa-t d aɛdaw neɣ axir ur yettuqam ara, ur yettɣimi ara aṭas yid-s, axaṭer mulac i tt-ittaɣen. Donc voilà, ma tebɣam ad wen-d-nessefhem leḥwayeǧ simple, yeɛni lḥaqiqa. Mais akkagi, amcic, xas nettwali-ten tura di les vidéos, ttɣiman d iɣerdayen, setten akkenni, ttelɛaben, tturaren, mais ur teẓriḍ amek, yiwet teswiɛt amcic ad t-iɣeẓẓ, amcic ad yečč aɣerda-nni. Xas yeɛni ffɣen tura iɣerdayen, ɣelben imcac, zemren ad ččen imcac. Tbeddel ddunit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.